Sei meic guayna le ravcham dat khang katina chamdalou datmei tuang topic hei, ai ruina ginruan taloumei, meic rammei lak ruina travelogue twna ni sana bam e. My travelogue, ai ruina ginruan taloumei tuang kandih guay, ginruan taloumei tuang bam guay tuang gaymei katina kansaek, simei katina kansaek ravchamlou ni e. Kumna tak sei kum ruina thay mak sini development sector khou taanv, aniu tuang kandih tuang context khou, North East tuang context khou, taanv guangmei hei tingkum chuina padeihmei khang tat bam the. Kumna sei meic guayna le twna share sw cham bammei guay hei gaymei simei, mi tingkum chuina padeih lungc khou ariu kanmei guay pary tei meic guayna le ravcham bam tuang e. Kumna mi tingkum chuina padeih lungc khou hei ginruan taloumei, thei tangloumei, tat tangloumei bam guay tuang gaymei simei kansaek tei meic guayna le twna katina sei hei share sw chamlou ni e twna mi tuang episode hei kasiam pat dat tuang e. Reyliangmei khou ai tat kapaeng thu ruan taloumei hei Canada twna kawmei bam khou 2009 khou tei ai tatlou rey e. Kumna mi tatloumei kum tei first time kapaeng pat pui ganv khou mpeyna nervous tat e, ta khou ruina, tat ruan kei pui ganv khou taw London khou Heathrow Airport twna samei, one of the busiest airport in the world. Hei kummei twn tei terminal khat khou rui terminal khat tat khang hei khwang khat khwang nei lana tat pui ganv khou mpeyna lungning katuakna gin talou kanmei tuang chaeng kam khat e. Kumna mi Canada kawmei kandih khou hei gut tanglouna bu charuk duay hei bamlou e ai. Kumna bamlou pui ganv khou kaniw tuang gaymei twmei hei mpeyna nai mei ki akhang swna laatowmei gayliangmei khat hei kaniw hei chakhwang sw thaymei. Gari thowmei pu ruina speed ran hakna thow kei bam sini, maansei ganv khat tat pat khang sw bammei ti thei, gari ti kham kei la twna, tat tho, tat tho twna ti tatloumei. Maansei ganv khat ta respect swmei, chakhwang swmei twna samei hei meic rammei khou gaymei khat ding e twmei hei meic rammei kandih khou ruina laatowlou e. Baihmei develop sw timei thu kaniw kandih khou chaengpum gaymei, khou ruina baihmei gaymei guay ti thu meic guay ni ni thay bam the tiki thukna chakhwang gaymei naimei khou ruina kaniw khou naimei perspective ha, aniu khou naimei puat khou tu ruina aniu khou makmei puat kasiam pat khang e twna, mi khou tei basis swna kaniw hei daic thau khang kasiamna bammei kummei guay hei zauc pui ganv khou meic rammei tuang hei gay ding e twmei kum laatow e. Kaniw bam khou ai rui kahaw makmei khat hei chumei ha. Na chumei ram chu hei gun keymei. Canada hei North Pole be thu ni kahy e kum tina. Aniw bam bammei ti thu US le border swmei tuang town khou e kummei ki, how ti sini December kei kei ti thu gun kei tina. Gun keymei samei vegetable ni ling dat nuh mak khe, tingthay ni kathay thay dat nuh mak khe, khou ruina khakuam khou ni ice guan ngam timei thu kha ruai dat nuh mak khe, chaengpum tat nuh mak khe, flight hei kaganv chana landing sw nuh mak khe, kummei ganv khou snow keymei ram gay mak twmei hei mpeyna gay mak khe. Kumna North Pole be tu ngang e tei even 20, 30 minus degree phou chumei bam nai na Canada khou hei. Kumna meic rammei tuang chumei twmei hei akhang thu laazih liangmei khat gay makmei e twna kumna chak e. Khou ruina Japan khou ginruanlou e, kumna kadai swna Tokyo khou. Meic rammei khou gulou pui ganv khou thaymei hei gaymei naimei ha, kaganv chana sinswmei, kaganv chana tatmei twmei hei meic rammei bam khou lang khou metro train bam pu, kaniw khou bus bam pu, maansei nunc bam pu, karamh khou Tokyo khou gutmei na makmei karamhmei na guay ta duang guangmei ganv khou kaganv chana ram guayna sinswmei twmei hei discipline mi hei, Japanmei khou mpeyna thukmei gaymei azuh nai. Taw technology khou tabui khou kaniw khou gaymei mpeyna nai kummei ki mi pang khou tei ai ruina kahaw liangloumei thu kaganv ram guayna khou kaganv chamei twmei hei mi twn tei kaman kukmei charynmei tuang gaymei nai twmei ha Japanesemei nunc khou ruina kum phangmei nai. Kaniw khou tina gaychang makmei twna samei hei ngana puan dat ni makmei, puan nuh makmei kangbu khat nai the. Kaniw ngana aniu khou ni taw face sw bam gaymei kumna pollution rui, food tuang pollution rui tabui khou rui thay mak khe. Kaniw hei ngana nai dat mu tuang. Khat ruina twna ganv nunc guay hei nowkawna laa laa twna ngana puan ni mak tuang. Taanv tin pi zaeng khou rui, ramh khat ramh khat sw pi zaeng khou rui ngana puan dat ni mak tuang, puan nuhmei nunc sini. Hei zaeng khou ruina theihmei ruina puan patmei khang suang gay bam the Japanese khou, Japan khou hei. Mi hei Japanmei kandih khou gay makmei khat e twna kum chak e. South Korea khou hei gaymei peyna nai, kaniw khou ai rui kahawmei hei katumna development hei zay thau khang karamhmei chwnchamna South kadai swna South Korea khou push sw kummei hei kaniw kadai swna Second World War tang ne South Korea mei rui push sw thaumei hei taw developed country sw bammei hei. Mi hei neih khat ai Seoul khou gin kei bi ganv khou apoumeipui khat karamhmei South Korea meipui ta sa e. Kamei ruina nang tabui thu ruan ta ni bo sana, ai ram bai thu ruan ta mak khang ramhmei museum zauc ni sa tina. Mei khou tabui cho tiki karamhmei tuang development history tei ai kathay ni tuang. Kumna kamei rui museum khou duanglou e. Aniu le cham hak e, kaniw gakzan ni ngui e, khou rui zaenglau taanvmei thiak ram thiak kaguay hei aniu le cham peyna chammei tuang nai. Mei kumna lungc bam khwanmei tei Second World War tang hei kaniw hei charynpui tuang push ram sw sw kuna katumna kaniw hei dai thau e. Tingkum rui dai hu khou tei Ghana kanei hei South Korea hei cham bam tuang di tiki taw thu Ghana hei thu kalun tan tan bam tuang. South Korea hei thu 30 years, 40 years khou ruina developed country khang push sw ku ngam khou tuang. Kumna mi hei ai South Korea khou kahawmei khat the ni kum lai. Kummei ki mei lungning khou chakloumei ai gin keimei luan khou tei North Korea kanei South Korea tuang border khou duanglou o sa tina duanglou e. Ngang pui ganv khou lungning sing khou kabiulou kanmei nai. Taw hei North khou bammei nunc guay hei karam katuang relative South khou bam tuang, South khou bammei nunc hei katuang relative North khou bam tuang. Kaniw maansei Koreamei cham swna thu kalung khou thu innocent dina. Kummei ki kapaeng khou bammei nunc guay politics ta ruina Koreamei cham kanei ta tei tii tam khang tali rap pui ganv khou Koreamei hei karamhmei cham, lat chammei kahak, kalun chammei kahak guang alam dat nuh makna bam bammei tei kaniw people nunc thu guang alam dat nina longing swna kaniw hei aniu khatna de, aniu guang lungcham dat nina de twmei tuang chwnmei peyna nai bammei kummei ki politics ta ruina sw tamlouna bammei lun tei zauc pui ganv khou asei aniu kandih khou Zeliangrongmei guay chwn cham thay makna bammei, Rongmei guay chwn cham thay makna bammei tei le zauc pui ganv khou maansei hei brainwash swlouna kapaeng thu bammei nunc rui ku ha ha makmei katunlou pui ganv khou vested interest swmei zaeng khou rui khou leader nunc guay tei katuang katuang political power katuang katuang ngamv tei retain sw ni pui zaeng khou rui heikumhmei conflict ti nai bam sini nai bam khou du ai kahawmei tu guang tang thiloi ti twna sw bammei thiak hei zauc pui ki aniu khou pat bammei le twna sapmei tuang situation ni peyna hamei lungning khou makumh palou e twna kum chak e Korea talou pui ganv khou tei. Kumna China gulou pui ganv khou akhang kahaw liangmei khat China khou hei than thingmei tuang hei kasaek kaniw sw bammei ai taloumei city khou ai Hangzhou khou talou e. Kaniw tuang NG province khou tei na kabarap rualou e, Shanghai khou keilou e. Kum talou rou pui ganv khou hei Hangzhou city khou nai bammei duithuak hei tan thiak thiakna tiiluang tuang kaniw a. Kumna duithuak daeng khou tei, pumh daeng khou tei mun bang linglou ramhlou twna dui hei than thiak thiakna luang pui ganv khou hei karim ni nam si mak ge, dui tini gay. Heikumhmei thiak hei zauc pui ganv khou Indiamei le compare sw pui ganv khou India khou tu aniu tuang zauc tu Imphal River, Guwahati khou ri sai tei Brahmaputra, ramhmei tei canal nunc guay Ganga, Jamuna, Barak zauc ti thu charyn pui ram phang. Aniu hei meic kumhmei tuang environment aniu khou naimei ta care sw thay makmei. Kakai lungc khou thu tiles lou lana tei plik le bam guay thu phey baan sau chui re kapaeng parap. Tui tei charyn pui ram pham pham tuang. Ching twmei nunc aniu ni kum the ta meic rammei thei lay luina teina khou thu thanmei ching khou thu kummei ki aniu ni kapaeng pat ri thei duithuak ti than khang, sirok ti than khang, community nam ti than khang twmei za re. Raw tuang kakai lungc khou na khou thu thut plik ling ni tu tuang. Hei hei Indiamei tuang mindset the. Kum tina Indiamei ti hei country baihmei guay rui phuammei kandih twna thei nai. Mei zauc pui ganv khou China khou hei mpeyna than tikmei hei ai kum howmei khat thu how e. Kaneimei China khou gaymei khat hei made in China. Mei hei thiammei village level khou rui thaumei karamhmei tuang giant factories nunc nganvna made in China hei chap chana katham pat ni twmei tuang hei kaniw khou nai. Kumna mi hei kangbu khatna India khou kumna lungcgaymei mei langna kalang khat majority ruina lungcsimei khou bam twmei kaniw hei mei per head hei production productivity hei tukumhmei thei ti enhance sw nuh bo twna samei thui e. Thui pui ganv khou tei meic keymei guay involve sw na, involve sw pui ganv khou China khou made in China or otherwise assemble in China. Kum tina taw India khou hei export hei more than 80% in India. India khou rui China khou gutmei tu less than 20%, 4, 5%. Hei kei zauc pui ganv khou China khou gaymei naimei made in China pat khang twna samei hei. Mi kumna aniu Ruangmei nunc guay, Zeliangrongmei guay ni aniu hei made in Ruangmei, made in Zeliangrong aniu pat nuh bo. Kaniw khou akhang gay makmei khat ariuloumei hei cheating. Hei thu kaniw khou ni nai bam e. Ai airport khou ruina ta khang ta bi ganv khou tei ata pick up sw nimei tei how mak khe. Ai mobile ni, net sim ni la mak khe, international sim ta. China lit ni thay mak khe, China mi guay hei English ram sa thay mak, sa thay mak khe, kumna khou alam si the. Kumna khou phone sw khang ni kabam thay mak tara bo khou. Nanaimei taxi phungna ki address tei lana tarap lou hei na, address tei lian rap. Tara khou, taxi khat rui nuhna ta thau thena. Mi taxi hei kaman kummei tu. Kum ga la twna kilometer khat kanei ta guang lana taxi khat kau dana huangmeimei taxi ta akhou tidunglou da lana. Kamei ruina lan khou ai lupa phay pung ti tei lupa phey thum kamei la laki lupa phey neina mi taxi khou tei tiilou laki ata thaulou tu. Mi kummei gay makmei cheating swmei value system hei thu mi rammei khou ni gay thuy ra mak ge twmei ai kum zauc patloumei kan sei nai. Thailand hei gaymei hei maansei hospitality gay e. Thailandmei maansei guay hei friendly swmei tuang nai. Mi kummei tuang khou tei base swna kaniw hei tourism industry hei mpeyna Thailand khou hei kauh e. Mi hei Thailand tuang gaymei khat re twna kum ning hei industry taw medical khou ni ram ni mi tuang region khou tei Cambodia, Vietnam mei tuang area khou tei thu, Thailandmei hei advance swmei country khat tin the. Kummei ki Thailandmei khou ai kakhangmei khat kaneina naimei hei khat ruina kaniw tuang weather hei tropical weather hei chumei twmei nai ta thuy mana lum tan ni. Mi hei ai kakhang makmei khat re kaneimei khou ruina, kaniw tuang attitude hei aniu daeng khou sai tei, Mizomei nunc tuang thiak kumna e kaniw ni. Mizomei nunc ni vei sai tei tu zuangmei tei charin puna mala mala tuang. Mi kumna Thaimei nunc hei meic baengmei nunc ta tei kaniw chakhwang swmei, meic baengmei tu tei tu luai e. Kaniw chakhwang sw the tiki meic baengmei ha makmei kaniw lwnluimei, India mei ta zuangmei lwnluimei mumei hei ya guay ta khat che kaniw chakhwang sw mak. Kaniw khang zang sw chui hianmei ni mpeyna nai de tiki kaniw lungning khou tei, sa chuilou ni mak, sa dingkauhlou ni makmei tuang kummei wakhan hei mi rammei khou nai. Taw Mizomei ni kummei na ta zuangmei nunc tuang syan sin de kaniw khou makmei ki vei ta zuangmei sa ra ti tu ni charin pei ram han how kei kum how keimei khan tu nai tu. Hei kummei attitude hei tu tina gay chang makmei realistic sw makmei, se nai. Cambodia khou hei ai conflict chamlou e tingkum kanei dau. Ana mei twn hei gaymei hei tourism hei ni taw thu tourism hei gay sina bammei Angkor Wat twna samei hei one of the oldest and biggest temple. Mi hei, Suryavarman twna ta zuangmei tuang Hindumei tuang origin swmei pu khat ruina, kasiamhloumei temple 900 years ta e. Dai nganvmei temple de kumna mei tei kandihmei kapwm rui guang zauc bammei temple khat e. Babaihmei conflict taw hei, Khmer Rouge twna Pol Pot ganv khou conflict nailoumei tuang ta tei ni kathai nimei guay ni mpeyna guang e. Kumpui ganv khou tingkum khou hei 26 lakhs people ta visit swna Cambodia hei. Kumpui ganv khou mei tei ruina income generate sw bammei hei ai niw bamloumei Siem Reap twna kawmei city khou tei karamhmei Cambodiamei khang suang simei baengmei kapaeng thu rui guangmei ruina gay si twna lungc bammei city khat e hei ta. Hei hei kaniw khou gaymei khat e. Kaniw khou gaylou makmei twna sa bammei hei Pol Pot twna kawmeipu hei Khmer Rouge twna karamhmei Cambodia cham ta mansei lak tamru dau tiswluailoumei tei kai mahakmei history e Cambodia khou. Kumna mi tuang consequence tei taw people nunc guay hei face swna taw ni bam bam di he. Kumna kaniw ruina killing field twna Phnom Penh khou kaniw tuang capital khou kaina zauc pui ganv khou mei thik kimmei tuang pri azu nai. Kumna kabam padeih pangu aniw conflict study sw timei thu mei tuang bam khou tabui talou kanmei, mei bam khou tabui talou kanmei twmei guay tei study swna aniw ruan talou e. Mpeyna mei thik kimmei tuang thiak mpeyna swlou e. Mi hei Cambodia tuang gay makmei conflict patloumei tuang violence swloumei tuang gay makmei hei kading khou tei thu aniu hei swmei khe kumna sw kei tuang the, ri sw tuang the, kum tuang thena ra bammei ki swlou tang da pui ganv khou katuang consequence guay mathang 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 phang guang pui ganv khou thu mansei hei realization guangna gay mak ding e, ri swmei hei gay mak ge twna. Taw hei Cambodia khou mpeyna realization guangna development sw khang thu taw mpeyna thui bam da re. Nepal hei ni tourism khou thu mpeyna thuina bammei, mi kumhmei khou tei ringcna bammei tuang country khat e. Kumlana kaniw nimei khou tei hei nana kasiamhna mpeyna thu sw bam the. Kana kummei chau ki kaniw khou Nepal hei challenging swmei tuang situation mpeyna nai e, corruption ni kau e, khou ruina geopolitics. Tau hei India kanei China country daihmei kanei ruina thui rap tina, kanei kanei tuang kahawmei khou tei kum ni nai, kum ni nai twna chap rap pui ganv khou, mpeyna ryanrana lungc bammei country thiammei khat e, mi kummei tei zauc pui ganv khou thu, ning ngam makmei ni nai. Kummei ki tourism kummei khou thu kaniw advance swna mpeyna seng thau dei thauna kahawna ni bam thena ning e. Bhutan khou talou pui ganv khou, mi guayna ni taloumei guay the. Kaniw khou gaymei ai laa towmei hei environment, nature ta ningkungna kadanna swmei hei kumna kandihmei guay rui ni thei tow luna bam e. Bhutan ti hei mei tei mpeyna nzei nuhmei thiak e ta ning e. Kumna kaniw khou challenging swmei bammei hei kaniw tuang ching tei thu mpeyna khou kau kau ching kau kaumei terrain hei nai gaymei twmei ha khou rui la population raw langmei hei, katina thu kaniw khang challenging swmei tuang situation khou naina bam e. Khou ruina Bangladesh hei ai ginta nina tarap tuang hamei kummei ki Malaysia ta khang tat pui ganv khou, Kolkata khou ruina karamhmei Biman Airline twna kawmei, Bangladesh mei airline khou tei huangmei the twna book swlou rap twna, Kolkata khou rui sam kai rap, lou thuan sam kai rap tiki 19 hours Bangladesh khou delay sw rap. Whole day Bangladesh khou hotel khou patlouna aniw ta tiilou tu. Ai cha tiki kum ti tu kuay ta khang twna, neih khat whole day hei karamhmei, Bangladesh tuang capital khou tei ruan talou e, ruan talou pui ganv khou, kaniw kapaeng tei rui thaymei tian the tiki kaniw bam khou kum zauc pui ganv khou kha ruaimei tuang kathiak kathiak swna bammei tuang thiak gay gaymei Bangladesh khou mpeyna thu nai bam e. Kumna kaniw ti hei international support ni mpeyna tina bam e. Kummei ki kaniw khou tina ryanra bammei katuak bammei hei corruption swmei thiak khou ruina selfish swmei tuang lungning naimei tuang thiak guay zauc tiki, hei mpeyna challenging swmei tuang situation khat thu e twna katina kum howlou e. Malaysia gut pui ganv khou gaymei laa towmei hei Chinese mei nunc rui 30% daw bammei khou ti bammei na Malaysia khou hei. Kaniw business setup guay hei kai thu kaniw rui sw tuang. Kumna Malaymei nunc guay politics kummei ramhmei bai nunc thu mpeyna nai bammei kummei ki, mei zauc pui ganv khou mei business swmei tuang gaymei hei mpeyna mei rammei khou tei ruina howloumei nai baihmei kaniw mpeyna nai bam khou de tiki akhang swna thu ni. Kummei ki alung khou ai kumna kaniw tuang lungmei thiak guay karamh khou sw bammei thiak guay zauc pui ganv khou aniu lutluimei rana de Malaysia khou bammei nunc hei. Kummei ki kaniw Muslim tanmei gay tuang. Kumna mei khang thu how kata dik diklou e. Aniu lutluimei rana ti, kumna hu zuak seng kazi mana zuak bammei guay kamei kaniw pi gup rudui huak kummei ta, aniu lutluimei khou rana guplou bam rap khou thu gup kazi ma kum hakna thu kum howloumei tuang nai. Kumna na lungc how amanlou makmei hei indigenous mei nunc, tribal mei nunc, Malaysia khou origin swna lungc bammei guay tei hei marginalize lou bam tuang si. Mei pari tei kinglou pui ganv khou thu mei lung khou kanuanmei kase pian makmei nai hei twmei tei tarualoumei lung khou kumna howlou e. Khou ruina Myanmar khou taguanlou pui ganv khou Myanmar hei Manipur kum rap rap na lungning khou ai kum chaklou e. Burmese mei nunc hei taimei kumna bam tuang Mazai khou capital khou. Kumlana karamhmei tribal mei nunc guay hei katin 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 khou kum lungc kaning bam guay tuang. Mi nunc ne Shanmei nunc Kapiru biak ta bammei the, Myanmar biak ta bammei si, Thailand biak ta bammei Karenmei, South biak ta bammei Mon, Karenni khou ruina Kachin, karuh biak ta bammei Rakhine, aniu biak thu, Bangladesh biak thu kahina bammei Karen khou ruina Burmese mei ruina Mazai khou bam twna bammei hei thiak zauc pui ganv khou Manipur tuang setup ra ram da re. Kat politically zauc pui ganv khou ni Burmese mei hei taimei kumna politically control sw tuang. Baihmei ethnic tribe guay tei ruina marginalize swmei tuang. Mei kummei thiak kum bam tuang Burma mei nunc guay hei zauc pui ganv khou. Kumna ai duangloumei hei karamhmei jati pungu charuk tuang apammei ganv ruh chui du ai thu naina tingkum kanei dou hei kum duanglou e. Cambodia khou master cham pui ganv khou. Kumlana kaniw tuang gaymei hei temple gay gaymei kaniw khou naina bam e, taektw hei aniu le chapna mpeyna talou gaymei bam de. Kummei ki kaniw khou gay makmei hei rui tana thu gaymeina aniu rui chu bam kumna nai tau conflict lam hei. Kaniw rui kahawna bam hei Indiamei thiak kumna federal structure. Tawmei tribe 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 guay khang tei state ti pangam tho kumla twna, Indiamei tuang kumna federal structure khou sw khang twmei hei kaniw tribal mei nunc rui swna underground nai ngamna kaniw rui sw bam tuang the tiki. Burmese mei nunc guay tei ruina thu power si ngam sinla twna chap chana kaniw ruina sinina de twna sa bammei tuang taw Manipur khou taimei rui sw bammei thiak kummei hei kaniw khou sek thu kum naina bam e. Mi tuang tei ruina conflict After conflict chwn chammei tei phungc guang makpui ganv khou, meic guayna khang gaymei tuang latkhat latzan tei kaniw phungc pat makpui ganv khou, mei khou tei sw key mak khang tei geopolitics tari ni khou tei guangna karang dat twpui ganv khou kaniw mpeyna aman makna bammei tuang country khat e. Kumna mei lung khou katuakmei kakhatlou e tei mpeyna zaeng thiak makmei. Aniu bam khou North East khou sw bammei kum rap ram da kaniw khou ni sw bam e. Kumna mi hei kalung khou kaniw rana rui ni hamh e. Kamei ki kapaeng khou rui tei ni kamei ki thu, meic mumei nunc Africamei nunc rui sa bam kumna, enemy within is bigger than enemy outside. Tau aniu samsai tei Ruangmei ni, aniu lungc khou aniu cham ruina aniu ta sw kasina bammei hei meic rammei rui sw kasimei khang suang kauh e na. Kummei ti thu, enemy within is bigger than outside ni. Ruangmei cham, chwn cham lang khou ravsuan taw khou lungc ngam mak bammei ha, kaumei rui hamhmei na. Aniu Ruangmei cham lat cham mak khou rui dina. Kumna aniu cham khat khat ta nim key khang, zay key khang, khat khat ta sw kasi khang swmei hei ruina, meic rammei rui swmei khang suang kauh e na aniu Ruangmei khou ni. Mi kumna Burma khou ni nai, Africa bia thu ni nai. Kumna mi guay hei tarualoumei kan se ai katina baihmei ni mpeyna nai kamei ki thu, kaganv ni laa bam pui zaeng khou ruina sei khang twmei lang khou salou ni the. Kumna ai kham khou salou nimei hei, asei Tazei Public School sw pat bammei hei chumna na RBCC tuang school khat nai khou na thu sw pat tuang hamh mak ge. Mei sana bammei experience, tatna bammei guay tuang experience guay tei khum kaduai lana, maansei human development, maansei ti hei kasiamh tei mak ge tei. Mei maansei ram kasiamh tei, kakandih ta zianmei, katuang forest ta zianmei, katuang ram ta zianmei, kazat tuang ningting kasiamhmei, kakandih kasiamh nimei chwn naimei, chwn cham khang kasiamh nimei, meic gaymei kasiamh pat khang twmei tuang focus swmei tuang objective padeih pung bang bangmei naina. Tingkum chuina padeih tuang experience, India tuang state guay khou talou tawmei sa kei kamei tuang kandih guay ta ruan guangmei tuang experience guay khum kaduai laki, zat khat kasiamh hei meic kummei khat school hei kasiamh pat tei mak ge thei, aniu zat ni dai thau ngam tu hamh e. Kamei ki, meic kummei school kasiamh pat ni thei South Korea kumna tingkum tamru khou Ruangmei ni international khou meic guayna rui thaynamei zat swna katun kulou nuh pan de twmei lwm gaymei nai bi zaeng khou ruina Tazei Public School hei kasiamh pat tuang e. Ai salou kamei Tazei Public School tuang objective tei meic guayna king katamlou da ro. Kummei thei, mi hei chumna na school nai khang dat twna cham chamna nai pat tuangmei mi hei, bang bangmei tuang objective aniu zat ta kasiamh khang twmei khou hei, tukmei tuang philosophy nai twmei tei meic guayna chak katamlou dat khang ni ai remind swlou de nimei tuang the. Meic guayna kinglouna, encourage swlouna bammei, support swlouna bammei guay ta thuanc ku the.